Parau noa i te mea hoa here mā fāriʻi mai te nō te aroha i tō tātou fārerei faʻahou raʻa i teie pō mahana 29 nō te ʻāvaʻe nō Novema i roto i tā tātou veʻa parau ʻāpī. Terā mai tā tātou mau upoʻo parau. Nō te mau ʻōroʻa hopeʻa matahiti e fātata mai ra, e te hoʻomāmāraʻa tauihaʻa i tupu i teie hopeʻa ʻāvaʻe i roto i Papeʻete, haʻapaʻari i te mau fare toa nō Papeʻete i tā rātou mau hiʻopoʻaraʻa te tumu, tē ʻūʻana faʻahou ra te parau nō te ʻeiāraʻa i roto i te mau fare toa. Tē rahi noa atu ra te fifi e faʻaruruhia ra e te mau toʻa i roto i tō tātou tairoto, te tumu nō te ahu o te miti, e tē rahi noa atu ra hoʻi te taramea e ʻamu ra i te mau toʻa, te tumu ia te pū Fondation Seychelles for Reef e te pū CRIOBE nō Moʻorea, e rave ʻāpiti ia i te ʻohipa nō te ʻimi i te mau rāveʻa nō te tātararaʻa i teie nei ia fifi. I roto i te veʻa e faʻahiti atoʻa mai tātou i te parau nō te tapaina, ʻua riro ei ʻimiraʻa pāpū nā tātou, tītauhia e poihere maitaʻi e faʻahotu atoʻa i te ʻimiraʻa faufaʻa i ō tātou nei, nō te mau uʻi hou nō ananahi. Terā mai hoʻi nō tā tātou mau upoʻo parau, nō te ʻiritiraʻa ra i te veʻa nā tātou mai tāʻu i faʻahiti atu nei i roto i tā tātou mau upoʻo parau, tē ʻūʻana faʻahou ra te mau ʻohipa ʻeiāraʻa i te reira i roto i te mau fare toa, i roto i te ʻoire nō Papeʻete, e hiʻoraʻa i te hopeʻa hepetoma i haerehia mai tātou e ono rahiraʻa fare toa, ʻo tei faʻaruru maitaʻi i te mau ʻohipa ʻino, e ʻeiāhia te mau tauihaʻa e te tahi mau ʻahu atoʻa i roto i te mau fare toa, ʻua tuʻuhia te tahi hororaʻa i te ʻāua mūtoʻi, e nō te mau ʻōroʻa hopeʻa matahiti, e tae noa atu hoʻi teie ʻōroʻa hoʻomāmāraʻa tauihaʻa i tupu teie hopeʻa ʻāvaʻe, ʻua faʻaoti te mau fare toa e haʻapaʻari faʻahou i te parau nō te hiʻopoʻaraʻa i roto i tā rātou mau fare toa, tumu parau teie haʻapaʻohia mai Vaitiare Nauta. Noa atu te mau tāviri hōhoʻa, ʻaore ia te mau tāpaʻo roro uira i niʻa i te mau ʻahu, mea huʻa roa te raveraʻa a te taʻata ʻeiā. I te hepetoma i maʻiri aʻe nei, roto i teie fare toa, ʻua faʻaū ʻo Rachel i teie huru fifi. ʻUa tomo mai te hōʻē taureʻareʻa tamahine, ʻua tauʻaparau mai iāʻu. ʻUa hiʻohiʻo haere ʻoia i te mau ʻahu, e te taime i haʻapaʻo ai vau i te tahi atu mau hoani, ʻua haere teie tamahine i roto i te piha tāmataraʻa. Tōna mataraʻa mai, ʻua tāmata i te tahi mau tāpeʻa rima, e tā vau i haʻapaʻo faʻahou. ʻUa vitiviti ʻoia i te haʻamoʻe iāna, tē fāriu vau i niʻa i te paepae, ʻaita e tāpeʻa rima faʻahou. ʻUa haere atu ra vau i roto i te piha tāmataraʻa, e tē tuʻu noa ra te mau faʻatautauraʻa ʻahu. I au te mau fatu taiete, ono fare toa i Vaimā ʻo tei ʻeiāhia, ʻohipa ʻo tei tūraʻi i te mau fatu fare toa, e faʻatūʻati i tō rātou pūai i niʻa i te rēni natirara, nō te ʻaitaui i te mau parau ʻāpī i mua i te mau ʻeiāraʻa huru rau. E paru ai ʻo tā mātou i haʻamau nō te ʻaitaui i te mau parau huru rau, te hōhoʻa o te taʻata ʻeiā, inaha hoʻi pinepine te mau ʻohipa ʻino i te tupu. E tē ani nei mātou ʻia ʻāpeʻehia mātou, ʻia tāniuniu-anaʻe-hia te mau mūtoʻi, ʻia haʻavitiviti mai rātou. ʻUa ʻāmui mātou i mua i te ʻohipa i tupu i te hepetoma i maʻiri, nō te hōʻē noa taʻata tei ʻeiā, i roto e rave rahi mau fare toa, ʻahani ʻua vaiiho-noa-hia, e hope roa te mau fare toa i te ʻeiāhia. I au te pū a te mau mūtoʻi a te hau, vaʻu hororaʻa tei tuʻuhia i te ʻāvaʻe maʻiri aʻe nei nō te ʻohipa ʻeiāraʻa i roto i te mau fare toa, ʻua raʻe-roa-hia 28 hororaʻa mai te ʻōmuaraʻa o teie matahiti tae mai i teie mahana. ʻUa faʻataehia mai te mau parau ʻāpī, e ʻua haʻamau mātou i te tahi mau rāveʻa nō te tonoraʻa atu i tā mātou mau mūtoʻi i roto i te ʻoire. E ʻua faʻaʻano atu ā mātou i te mau vāhi hiʻopoʻaraʻa, e haere roa i te Quartier du Commerce, i muri mai i te hora 3 e te ʻāfa i te avatea. Nō teie mau ʻeiāraʻa i roto i te fare toa, e faʻautuʻahia e 3 matahiti, fare tāpeʻaraʻa e hau i te 5 mirioni farāne te utuʻa moni. Nō te mea hoʻi tē piri mai ra te hoʻomāmāraʻa tauihaʻa i te 29 nō Novema, e riro te mau fatu fare toa i te vai ara noa, e te mau mūtoʻi i te haʻapūai atu ai i te hiʻopoʻaraʻa i roto i te ʻoire nō Papeʻete. Haere tātou i teie nei te hōtēra nō Faʻaʻā, tē tāmau noa ra te rururaʻa nō te tuatāpapa i te parau nō te mau hāmani-ʻino-raʻa i niʻa i te mau tamariʻi. I teie mahana ʻua niuhia te mau tāuʻaraʻa parau i niʻa i te mau taʻata e rave ra i teie mau ʻohipa ʻino, ʻia au i te mau ʻaivānaʻa, rave rahi te tumu e tae roa ai teie mau taʻata i te rave-ʻino-raʻa i tā rātou mau tamariʻi, rātou iho tei faʻaruru atoʻa i teie mau rave-ʻino-raʻa i tō rātou vai tamariʻiraʻa, tītauhia e vāvāhi i te patu o te māmū. Rarahau Mahaʻa te mau haʻapāpūraʻa. I muri i te haʻavāraʻa a te mau taʻata tei rave i te ʻohipa tano ʻore, e faʻanahoraʻa pāpū atoʻa tei haʻamauhia nō te arataʻi ia rātou i te hoʻi mai i niʻa i te ʻēʻa mau, te fā, tauturu ʻia māramarama e aha te tumu rātou i rave ai i teie ʻohipa, mai tā teie taote manava e tātara ra. Te ʻohipa mātāmua e tano ʻia rave, ʻoia hoʻi, ʻia rave te tahi hiʻopoʻaraʻa pāpū nō te mea, ʻaita e huru ʻaore rā e ʻū tō te taʻata e rave ʻino nei i te mau tamariʻi. tītiʻa maitaʻi te tumu nō te faʻatano tā mātou mau tauturu i niʻa ia rātou. I muri mai, i reira mātou e hōroʻa ai i te tahi mau rāʻau, ʻaore rā e hōroʻa ai i te tahi taime, ʻia matara atoʻa te mau parau e mau ra i roto i tō rātou heheu manava. E tano ānei e faʻatumu atoʻa te reira i niʻa i te mea i ora noa hia i te nūnaʻa māʻohi i roto ānei i te mau peu tei mātau noa hia na, e manaʻo teie o tā te ʻaivānaʻa nō te ʻihi tōtaiete e tāhape nei. Ce qu'on sait aussi, c'est que ces auteurs, ils ont tendance à avoir des justifications. Te mea i ʻitehia ra i teie mahana, tē rave noa ra te feiā hape i te tumu nō te tāʻere ānei, ʻaore rā te parau nō te faʻaroʻo, te hōʻē metua tāne ānei ʻo tei haʻavī i tāna haʻapiʻiraʻa i niʻa ia rātou. Tā mātou tuhaʻa ʻohipa teie mahana i roto i te rururaʻa, ʻia faʻaʻorehia te mau parau tano ʻore. Faʻaea i te rave te mau parau e tūtia nō rātou nō te tuma i tā rātou mau hape. C'était des justifications qu'on devait tous endosser et accepter. Fānaʻo atoʻa ra te feiā hape, inaha maoti te mau tautururaʻa rahi a te mau taote manava nei, e tuhaʻa rahi atoʻa tō te mau tiʻa e haʻapaʻo nei, e arataʻi i te feiā mau ʻauri, inaha. Nō reira, ʻia ʻite maitaʻi hoʻi te feiā i hape. Teie mātou nō te tauturu ia ʻoutou, terā rā, tei ia ʻoutou rā te rāveʻa. Mai te peu ʻua hinaʻaro ʻoutou, i matara ʻoutou, nehenehe e ʻimi i te tahi rāveʻa. ʻIa ʻore rā ʻoutou e hinaʻaro, ʻaita ia tā mātou rāveʻa atu. 9 taʻata i niʻa i te 10 o te feiā i hape, e feiā ʻo tei rave ʻino atoʻahia rātou i tō rātou ʻāpīraʻa, te fā ra o tā teie mau tauturu, haʻamāramarama i niʻa i te tumu, hōroʻa te mau mauhaʻa, ʻeiaha teie hape e tāpiti faʻahouhia, e ō atoʻa mai i te parau nō te tātarahapa, e faʻatiʻamā ai i muri i te amoraʻa atu i tā rātou hōpoiʻa. E te terepuna faʻautuʻaraʻa, hōʻē vahine ʻo tei haʻavāhia i teie poʻipoʻi nei nō tōna tuʻuraʻa i te hōʻē hōhoʻa i niʻa i te tahua natirara Facebook, mā te faʻaʻino i te hōʻē taote, ʻua faʻahiti i te mau parau teimaha, te mau parau mataʻēraʻa i teie taote, i tōna reo ʻaita teie taote i rapaʻau maitaʻi iāna, ʻua faʻautuʻahia teie vahine e ʻaufau 100 000 farāne, nā te taote ʻo tāna i faʻaʻino, 50 000 farāne, nā te ʻaupupu o te mau taote, tītau atoʻahia teie vahine e faʻahoʻi i te moni i faʻaʻohipahia e teie taote nō te ʻaufauraʻa i tōna ʻāparuru. I te pae nō teie parau poto nā tātou, hōʻē ʻaiū toru ʻāvaʻe ʻo tei faʻaruʻe mai, ʻua roʻohia ʻoia i te maʻi hota huti parauhia te coqueluche. Nō teie taime, tē ʻuʻana noa atu ra teie maʻi i ō tātou nei, tītauhia e pāruru maitaʻi ia tātou, te auraʻa rā, ʻa tāmau i tō ʻoutou pāruru vaha, e ʻa tāmā pinepine i tō ʻoutou rima, teie noa te tahi mau rāveʻa nō te pārururaʻa ia ʻoutou, ʻeiaha ʻoutou ʻia roʻohia i teie nei maʻi ia. Faʻaea noa tātou i roto i te parau nō te i Moʻorea, ʻua manaʻohia e ʻua topa roa te maʻi māriri feʻifeʻi, ʻaita roa atu ra, i te matahiti 2016 ra, 1 noa i niʻa i te 100, te rahiraʻa taʻata ʻo tei roʻohia i teie maʻi, i teie mahana, ʻua maraʻa faʻahou te nūmera, te tumu ia ʻa faʻanaho faʻahouhia i te parau nō te ʻōpereraʻa i te rāʻau, haʻapaʻohia mai te mau tiʻa nō te faʻatereraʻa o te ea, ʻua tiʻa atu rātou i roto i te mau fare haʻapiʻiraʻa, i mua i te mau fare toa rarahi, e i te fare maʻi iho nō Moʻorea, haʻapāpūraʻa mai roto mai ia Naya Bennett. ʻIa ʻamu 80 tae atu 95 i niʻa i te 100 o te huiraʻatira nō Moʻorea i te rāʻau ārairaʻa maʻi māriri feʻifeʻi, tē faʻaea te faʻatereraʻa o te ea, te fare maʻi, e te ʻoire nō Moʻorea mai ʻō. ʻUa faʻaea i ʻō nei Moʻorea, parau mau, terā rā, ʻua vai noa Moʻorea i roto i te hiʻopoʻaraʻa. E hōʻē atoʻa i roto i te mau motu taʻatoʻa o tō tātou fenua nei. Teie rā, i roto i te nā piti matahiti i muri aʻe nei tātou, ʻua ʻitehia ē, te hoʻihoʻi riʻi marū noa ra. E aha paʻi e tīaʻi roa ē ʻia rahi roa, i teie rā taime, piʻihia e te nūnaʻa ʻa haʻu mai ā e ʻa rave tā tātou rāʻau māriri. I teie mahana, e 66 taʻata tei ʻitehia e ʻua roʻo i taua maʻi. Te tumu ia e rave faʻahou ai teie ʻōpereraʻa rāʻau, ʻōpereraʻa fāriʻi pōpōhia i te huiraʻatira. E tau matahiti teie nei mai tā ʻoe e parau nei, tau matahiti ʻaita vau i rave faʻahou i teie rāʻau, teie mahana, tē tiʻa nei vau i teie mahana nō te rave teie rāʻau, e tāʻu mau tamariʻi, nō te pāruru ia tātou, nō te pāruru ia mātou, e ia tātou pāʻatoʻa. Nō te faʻaʻōhie i taua ʻōpereraʻa ʻua tītauhia hau i te 60 taʻata mai roto mai i te faʻatereraʻa o te ea, tae noa atu i te ʻoire nō Moʻorea mai ʻō e te fare maʻi nō ʻAfereitu. Mai te peu mea ʻōhie taua ʻōpereraʻa i te feiā paʻari, ʻāreʻa nō te mau tamariʻi, e ʻere roa atu. Tauhia ia mātou ʻimi te mau rāveʻa atoʻa nō te tauturu ia rātou. ʻA hoʻi mai hoʻi terā mau tamāroa, ʻaita rātou mahana e parau ia rātou, e champion ʻoe, ʻo ʻoe te champion o tā ʻoutou piha, parau mai nā ē, Pāpū maitaʻi iāʻu e rave hoʻi i terā rāʻau. Terā te mau rāveʻa ʻaita e haere e ʻamu terā mau parau huero. Tītauhia paʻi e tāmarū maitaʻi paʻi terā huero. Hahuʻahuʻa, e oti nei e tuʻu i roto i te māʻa compote, e oti nei e hōroʻa atu ai. Mea ʻōhie atoʻa paʻi nō terā, ia rātou ia rave nei, terā. E tāmau ā te ʻōpereraʻa rāʻau ārairaʻa i te maʻi māriri feʻefeʻe tae atu i te 30 nō Novema. Nō te feiā e rave nei i te ʻohipa i Papeʻete, ʻua faʻataʻa-atoʻa-hia te ʻōpereraʻa rāʻau nā roto i te mau fare toa nō Moʻorea. E te reira, mai te hora 3 i te ahiahi, tae atu i te hora 6 i te pō. Taui tā tātou parau i mua i te ahuraʻa o te paraneta e te nanuraʻa o te miti, e aha te mau rāveʻa nō te pārururaʻa i te mau toa, mau tuatāpaparaʻa o tei ravehia mai e te pū Foundation Science for Reef, e te reira mai te matahiti 2009 ra, i teie matahiti ʻua tātaʻi piti te nūmera o te mau toa o tei maʻihia, taʻa noa atu te ahuraʻa o te miti, tē vai atoʻa ra te parau nō te taramea, e ʻamu ra i te mau toa, e rave ʻāpiti teie pū e tae noa atu hoʻi te pū CRIOBE nō Moʻorea i te ʻohipa nō te tāmata e tātara i te fifi, haʻapāpūraʻa mai roto mai ia Manutahi Heimanu. E au nō te mata ʻia hiʻo i te mau ʻāua i te rauraʻa o tōna mau ʻū. Nā te pāhono o te nanaʻiʻa i haʻapāpū mai, e vāhi nō te mā e te ora. Tā te mata ra e ʻore ra e fāriʻi, ʻoia te mau fifi atoʻa tā teie mau toa e fārerei nei, nā roto ānei i te viʻiviʻi o te mau pehu ʻūrina, tāpiri atoʻa mai i te taramea. I manaʻo ai te pū Foundation Science for Reef, e rave i te hōʻē tuatāpaparaʻa nō te pāruru i teie mau toa tei taʻero i teie mahana. Les récifs maintenant sont touchés par les vagues de chaleur. Tē fifi nei te mau toa, nā roto ānei i te ahuraʻa o te miti tei ʻitehia i te ārea matahiti 2009, e teie atoʻa matahiti, te māteatearaʻa o te toa tei faʻatupu i te manaʻo peʻapeʻa i roto i te nūnaʻa, tāpiri atoʻa mai te taramea e vetahi atu ā mau remu, i teie mahana, ʻaita i pāpū mai te mea pohe anaʻe hōʻē ʻāua, e roaʻa faʻahou i te faʻaora iāna. Nō teie mau tuatāpaparaʻa, ʻua tāpiri atoʻa mai ʻo Flora Artner. ʻAito vahine tei tuʻu i tōna roʻo i roto i te parau o te tūʻaro i niʻa i te miti, tē haʻapāpū nei ʻoia ē ʻua taʻero roa teie mau toa. ʻAita atu e rāveʻa te taʻitaʻiraʻa i te veʻa i roto i te nūnaʻa. ʻIa tiʻa mai rātou, ʻeiaha noa nō te pārururaʻa i teie faufaʻa moana, nō te uʻi rā, nō ananahi. C'est pour les générations futures. Tē reheu nei mātou nō teie uʻi nō ananahi. ʻIa hopu anaʻe rātou i te miti, ʻaita hōʻē noa e pehu ʻūrina, ʻia vai mā noa. Tā mātou ïa tautoʻoraʻa, ʻia ʻoaʻoa teie mau tamariʻi, e ʻia ʻite atoʻa rātou i te faufaʻa o te moana, e ʻia tāmau noa teie haʻapiʻiraʻa ā tau e ā tau. I teie pō i te hōtēra Intercontinental teie pū ʻāpitihia i te CRIOBE nō Moʻorea, e ruru ai nō te tuatāpaparaʻa i te mau rāveʻa atoʻa e au ʻia rave nō teie mau mahana e haerehia atu nei. Terā mai Moʻorea e pauroa tātou i teie nei raʻiātea i te mahana maʻi maʻiri tātou ʻua tupu te tuhaʻa mātāmua nō te tataʻuraʻa Tahiti Swimming Dream, tataʻuraʻa ʻau teie mai Raʻiātea ʻau tiʻa atu i Tahaʻa nō te hōʻē ātearaʻa 5 kirometera, 100 māʻona o tei rave i te reni faʻarevaraʻa, ʻua tae tino roa mai ʻo Sharon, e ʻaito teie nō te Heiva Nui 2024 nō Farāni, e te reira nō te faʻaitoitoraʻa i te mau māʻona nō te fenua nei, i rotopū ia rātou, Roni Mufat. ʻUa hōroʻahia te faʻarevaraʻa i te uahu nō Vaitoʻare i Tahaʻa, e mea ʻau atu i Raʻiātea 5 kirometera i te ātea. I te ʻōmuaraʻa iho ā, tei mua roa ʻo Enoa e ʻo Enzo nō te pupu CNP nō Tahiti, i muri noa mai rāua hōʻē pupu e toru taʻata. ʻUa faʻaʻite atoʻa mai te mea naʻinaʻi roa i tō rātou ʻaravihi i roto i te ʻauraʻa taʻata taui, ʻa tahi nei matahiti ʻaita i ʻitehia e rahiraʻa māʻona mai teie te huru. Oui, participation record. 103 feiā ʻau, mai te tuhaʻa hōʻē taʻata e te mea tāpupu, e mea faʻahiahia roa. ʻA tahi rā matahiti mai terā te rahi. Tous là. E 103 māʻona nō teie tataʻuraʻa 5 kirometera, toru tuhaʻa i tāpurahia, te ʻauraʻa tāʻāvae moʻo ra, te mea mauhaʻa ʻore, ʻaore rā te mea taui taʻata. Hōʻē vahine tuiroʻo tei ʻāmui atoʻa mai ʻo Sharon Van Rouwendaal, fetiʻa ʻauro, i roto i te tataʻuraʻa o te Jeux Olympiques Paris 2024. C'est super. ʻAita atu ai, mea nehenehe mau, e mea mā te miti, inaha rā, ʻua ʻite au hōʻē fai, mea faʻahiahia roa. Non, c'est vraiment, on se régale. I mua roa, ʻaita te ʻānaʻiraʻa i taui tae roa atu i te tipaeraʻa, i te taime hopeʻa roa ʻo Enzo Kernivina i te pataraʻa, i mua noa atu i tōna hoa ʻo Enoa Vial. ʻUa mātau maitaʻi iāʻu iā Enoa, ʻua ʻite au tōna pūai e tōna ʻaravihi. Nō reira, ʻua tāpiri noa vau iāna, taime rā i mua, taime rā i muri. ʻAita rā vau i faʻaruʻe iāna, te taime hopeʻa roa tōʻu tūraʻiraʻa, e ʻua manuia. ʻIa ʻau anaʻe ʻoe piri roa i te hōʻē taʻata ʻau, e faʻaʻohipa ʻoe i tōna tere. Eʻita ʻoe e rohirohi, e nehenehe atoʻa ʻia faʻaherehere te tahi pūai nō te taime hopeʻa roa. ʻO Théophile Vidot nō te CNP nō Tahiti, te tītiʻaraʻa mātāmua o te auraʻa a te mau vahine, mua ia Heimaruiti Bonard, ʻo Manavaete Faroa Manson, tōna tiʻaraʻa te tīpaeraʻa mai, tiʻaraʻa maha, i muri noa mai i te mau tāne. C'était un peu compliqué parce que ʻEita atoʻa e ʻōhie, mea pūai te vāveʻa, ʻeita atoʻa i ʻite maitaʻihia te mau poito. Rahi te taime tōʻu horomiʻiraʻa i te miti, tāʻu rā fā e tāpeʻa i te hōʻē tere faʻahiahia. Tuʻu atu ai te hopeʻa i te rēni tāpaeraʻa. ʻUa manuia te tuhaʻa mātāmua o te Tahiti Swimming Dream, toe ra te piti o te tuhaʻa i rotopū ia Tahiti Moʻorea, auraʻa i upoʻotiʻahia e Naël Roux i te matahiti i maʻiri aʻenei, i mua nā ʻAito Tuiroʻo Marite Alex Kostich. Faʻaea noa tātou i Raʻiātea, i te hepetoma atoʻa i maʻiri, ʻua tere atu te faʻaterehau nō te faʻaʻapu, nō te ʻāvari i teie ʻōpuaraʻa niuhia i niʻa i te parau nō te faʻahoturaʻa i te haʻamaitaʻiraʻa i te oraraʻa o te feiā faʻaʻapu, ʻōpuaraʻa niu atoʻahia i niʻa i tā rātou mau tapihoʻoraʻa i tā rātou mau faufaʻa fenua, tumu parau ā teie haʻapaʻohia mai e Roni Moffatt. ʻŌmuahia mai teie tere nā te fenua Bouvet Barrier i Uturoa, fenua faʻaʻapu i tātuhaʻahia, 73 tā fenua nō te faʻaʻapu nātura, 41 tā fenua nō te faʻaʻohipa i te rauraʻa o te mau tumu rāʻau, faʻanahoraʻa e ʻoaʻoahia ra i te feiā faʻaʻapu. ʻUa fānaʻo vau i te hōʻē fenua fāito 4000 mētera tuea. ʻUa tanu mai au i te māʻa tupu, e nō haʻamata noa atu ra i te māʻa hotu. Tāʻu fā ʻia noho atoʻa te parau o te tapihaʻaraʻa. Te vāhi faʻahiahia, e tuhaʻa fenua teie i faʻataʻahia nō te faʻaʻapu nātura, e ʻaita atu e rāveʻa, inaha e faʻaheporaʻa terā i roto i nā toru matahiti e haʻamata ai ʻoe i te faʻaʻapu i ʻō nei, e mea faʻahiahia roa nō tō tātou ananahi. ʻUa tere atoʻa te ʻāmuitahiraʻa i Hamoa, ʻoire nō Taputapuātea, nō te ʻāvari i te fare haʻaputuraʻa rāʻau, i reira tē haʻafaufaʻahia ra te rauraʻa o te mau tumu rāʻau o te fenua nei, e tōna mau faʻaʻohiparaʻa. E nehenehe parau te pāhono maitaʻihia ra i roto i te mau hiaʻai rahi o te nūnaʻa, ʻia nehenehe rātou e tiʻamā i tā rātou merahi timaʻa, te auraʻa, hoʻi i te fenua, mai te mau tupuna i roaʻa mai nei. I Faʻaroa, ʻua hiʻo atoʻa mai te ʻāmuitahiraʻa i te rauraʻa o te mau ʻōpuaraʻa i tāpurahia, mai te fenua faʻaʻamuraʻa puaʻatoro nei, te fenua faʻaʻamuraʻa puaʻa, te fare tūpaʻiraʻa ʻanimara, nā reira atoʻa te parau o te ʻōpereraʻa pape nā roto i te mau faʻaʻapu, 175 mirioni e 600 tauatini tārā, te tāpura faufaʻa ia a te Hau Farāni nō te tauturu i te pae o te faʻaʻapu. L'objectif, c'est de, évidemment. Te fā, te faʻahoturaʻa ia i te fenua o Raʻiātea. Hōroʻa i te feiā faʻaʻapu i te mauhaʻa e manuia ai i tō rātou ananahi, faʻaineine atoʻa te mau ʻāmaʻa ʻohipa rau i te pae o te faʻaʻapu, te reira, ʻia tiʻamā ʻo Pōrīnetia i te pae o te faʻahoturaʻa e faʻaʻohiparaʻa i tāna iho māʻa hotu. De la production agricole. ʻUa fārerei atoʻa te ʻāmuitahiraʻa i te mau piahi o te pū haʻapiʻiraʻa tōroʻa CFPA nō Faʻaroa, fare haʻapiʻiraʻa faufaʻa atoʻa i roto i te parau o te faʻahoturaʻa. ʻUa rau mauhaʻa tā mātou i faʻanaho mai, ʻia nuʻu te ʻite e te ʻaravihi o teie mau piahi, ʻia nehenehe rātou e patu atoʻa i tā rātou iho taiete ananahi. ʻUa hope teie tere i niʻa i te uāhu nō Uturoa i te fare haʻaputuraʻa māʻa hotu, vāhi faufaʻa atoʻa i roto i te parau o te tapihaʻaraʻa i te mau māʻa hotu, nā te mau motu e i Tahiti. Terā mau nō te faʻahope i teie veʻa nā tātou, tei hea te parau nō te tapa i te fenua nei? I au te tuatāpaparaʻa i ravehia e te pū ARIEE, e ʻo tei pūharahia i te hepetoma i maʻiri aʻe nei, ʻua riro te tapa ei faʻanahoraʻa pāpū i roto i te parau nō te faʻahoturaʻa ia Pōrīnetia, tumu parau tei haʻapaʻohia mai Matahiti Tūtavaʻe. E riro ānei te tūtūraʻa tapa ei ʻimiraʻa faufaʻa pāpū ananahi, te uiraʻa ia tā te pū AFD i uiui atu, e maoti te tuatāpaparaʻa i ravehia e te pū ARIEE, ʻua pāpū i teie mahana, e tuhaʻa faufaʻa te tapa i roto i te faʻahoturaʻa o te fenua nei. E teie pūʻohuraʻa tā mātou e rave i muri mai ia te AFD, i muri mai te ADE, te Mission aux Affaires Culturelles, nō te, nā hea e parau nei, faʻatītīʻaifaro faʻahou te poritita. E nehenehe tātou e tuatāpapa i teie fā o te tapa i te ao tāʻatoʻa. À Tahiti, elle pensait qu'ils étaient des petits joueurs. Tē faʻaʻite nei te faʻatere o te pū AFD, maoti teie tuatāpaparaʻa, ʻua ʻitehia te faito o tā tātou tapa, ʻāreʻa i te tahi atu mau fenua nō Oteania, tē haere varavara noa atu ra te mau tapa faito maitaʻi, te auraʻa, e tau faʻahiahia roa teie nō te fenua nei, inaha e mātete faʻahiahia i te ara e tīaʻi mai ra ia tātou. Qualité et un marché énorme. Parau mau, i te fenua Fiti, Hamoa, Tonga, Wallis e Futuna mā, e taoʻa faʻaʻohipahia i te mau mahana atoʻa. I te fenua nei, maoti te ʻohipa rimaʻī, e maoti atoʻa te ʻohipa ravehia e te pūʻariʻoi, tē hiti faʻahou mai te parau nō te tapa. Te tapa, e taoʻa teie nō tō tātou ʻāiʻa, nō tō tātou huaʻai atoʻa, nō te mea, e nehenehe rātou e tūtū faʻahou te tapa, e nehenehe rātou e ora, teie te ʻohipa tā tātou, te mau taʻata Tahiti, te mau māʻohi, teie te ʻohipa tā tātou i roto i te tāʻere māʻohi. Parce qu'elle reçoit des demandes. ʻIa au te reo o te faʻatere, tē rahi noa atu ra te feiā e pōroʻi mai i te mau tapa iā Hinatea ra. E hiʻoraʻa, te hāmaniraʻa i te mau ʻahu faʻaipoiporaʻa. Maturation de la filière est primordiale. Terā, e tītau nā mua roa ʻia tanu rahihia te mau rāʻau mai te ʻaute, ʻia mahuta mai teie ʻimiraʻa faufaʻa. ʻAita ʻo Hinatea rāua tōna hoa here i haʻamārirau, ʻua haʻamata aʻena rāua i te tanu i te mau tumu ʻaute. E tumu faʻahiahia roa nō te tūtūraʻa tapa, ʻa hiʻo noa mai teie tapa tūtūhia i roto hōʻē anaʻe tumu ʻaute. Terā hoʻi, hope roa tā tātou veʻa nō teie pō mahana piti i roto noa maʻa taime iti tā tātou veʻa reo farāni haʻapaʻohia mai e Emma Mathieu, haʻapaʻo maitaʻi ʻoutou i te roaraʻa o teie ʻāruʻi, fārerei ā tātou ānānahi pō, te aroha ʻia rahi pārahi. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.